Nos a cuminsa desde mainta cu reunion di comision. Nos tabata tin awe mainta den Comision di Husticia, bishita di locual cu ta Stichting Reclassering, KIA y tambe Directie Sociale Zaken, unda cu nos a trata e topico di jeugdstrafrecht. Kico esey ta significa? E topico cu for hopi biaha ta bay rond, ja, tin biaha ta bin di e mesun organisacion encarga cu locual cu ta procesonan hudicial ora cu ta yega na actonan of casonan criminal bou di hobennan. Anto hopi biaha ta papia di si mester hisa castigo. Anto mi ta kere nos tur por ta di acuerdo y sigur di banda di nos fraccion y mi ta kere esey tambe tabata un di conclusionnan den comision aki, cu ta hopi importante pa papia den momento aki mas di prevencion y educacion di nos hobennan cu cuminsa of bolbe inicia un discusion ariba hisa castigonan bou di nos hobennan. Brian, un cos mi por bisa si, pa mi no por bay den detaye, ta un reunion di comision, pero puntonan cardinal a bin dilanti y e realidad ta cu e situacion no ta esun di mas miho. Hobennan cu ta comete delito pa prome biaha ta un grupo basta grandi, esunnan cu ta comete delito repetitivamente ta menos, pero mester rem af e grupo aki. Anto nos tin cu bay inverti y esaki ta algo cu mi ta bisa constantemente, sin educacion no tin solucion y nos tin cu bay organisa pasobra no tin in place e mi ta kere samenwerking entre organisacionnan manera mester ta ainda y tampoco, por ehempel, na KIA falta hopi ainda pa desaroya. Situacion no ta uno bon y no ta uno manera cu debe ser. Despues aki nos tin un comision central, unda cu nos a trata pa locual cu e nota ariba e Rijkswet di Coho y Raft di Parlamento di Aruba cu ta pa Hulanda. El a wordo aproba den comision central. E nota aki, si tur cos ta bon, ta yega Hulanda den oranan venidero of den entre awe cu mañan, mi ta supone griffier lo te kier pa manda esaki afo. A la vez, despues di esey di biaha nos a trata tambe den comision pa locual cu ta salubridad, e topico cu ta hopi al caso na momento aki, parti di AZV. AZV y eigen bijdrage, je positieve lijst, medida riba lomba di pueblo ta na caminda, no tin otro manera pa pone. Locual mi kier hasi bon cla y hasi un bon explicacion na comunidad ta: e ley ta na Staten, e ta un landsbesluit. E ley aki no ta bay wordo trata den un vergadering automaticamente. Anto cu nos tambe vota riba dje pa e pasa of no. E ta keda, e proceso ta, e ta keda 2 siman kinan y automaticamente despues di 2 siman e ta drenta in werking. Kiermen e medidanan ta na caminda, e ta bay pasa. Awo, locual si mi tin cu añadi na esaki ta cu, bon, nos tin di fraccion di AVP, nos ta haya cu mester informa comunidad kico ta spera nan.